Aqşamlar hayır, dekabrniñ on dörtü efirde Zaman Qırım ve dünyada olğan haberlernen tanış etmege azırmız. Studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Rusiyeniñ Ukrainağa qarşı areketleri bu arbiy ve insaniyetlikke qarşı cinayettir. Halqara cinaiy mahkemeniñ prokurorı Fatu Bensuda Ukraina Qırım işğali ve Donbassta cenk başlatıluvı boyunca Rusiyege qarşı başlatqan dava boyunca taqiqat aldı teşkerüvni yekünlengeni aqqında bildirdi. Ukraina baş prokurorınıñ muavini Günduz Mamedov haber etkenine köre, prokuror tarafından vaziyet ögrenilüvi işğalci devletniñ em arbiy, em de siyasiy yolbaşçılığı mesüliyetlikke celp etileceginiñ kefaletidir. Halqara mahkemeniñ prokuror ofisi yaqın vaqıtta Ukraina territoriyasında Rusiye tarafından yapılğan arbiy cinayetlerni ögrenmek içün taqiqat başlatacaq. Йдеться, зокрема, про вбивства, насильницькі зникнення, катування, переслідування українців за політичними і релігійними переконаннями, примусову депортацію населення Криму на материкову частину України та колонізацію півострова. Ці серйозні порушення норм міжнародного гуманітарного і кримінального права аналізувались Офісом прокурора Міжнародного кримінального суду з 2015 року. İşğalciler Qarasuvbazarda tutulıp terrorizmde qabaatlanğan baba ve bala Enver ve Riza Ömerovlar Ayder Ceparovnıñ davası boyunca ükümni yılnıñ soñuna qadar çıqara bile. Bugün Rusiyeniñ Cenübiy arbiy mahkemesinde dava çerçivesinde imayeci tarafınıñ şaatlarını sorğudan keçirgenler. Mabüslerniñ dost ve qomşuları olarnı namuslı ve yahşı babalar dep tek müsbet taraftan tasvirlegen. İmayeciler qayd etkenine köre, işğalciler mabüslerge dava materiallarınen tanış oluv müddetini sıñırlap, tez vaqıtta üküm çıqarmağa istey, dedi. Сегодня, например, свидетели защиты. Значит, мы должны быть рядом с ними, с тем, что, во-первых, их просто элементарно встретить. Сегодня бы их не пустили. Да, сегодня некоторые. просто бы попал бы один или два, в лучшем случае, свидетелей из семи. Потому что то один, значит, права не подходит для того, чтобы пропустить, другого нет в списке, а секретарь сообщает, что там опечатка, и списки формировались ранее. Üç qırımtatarı keçken sene yazda Qarasuvbazar rayonında polis taramaları neticesinde yaqalanğan edi. İşğalciler üçüni de Hizb ut-Tahrir teşkilâtına alâqası bar dep, terrorizm ve Rusiyede akimiyetni küçnen zapt etme ıntıluvında qabaatlay. FSB nezaretinde olğan şaatlarnı sorğudan keçirip, qabaatını boynuna aluv vesiqanı seslendirgenler. İşğalcilerniñ İçki rayon mahkemesinde Enver Topçige nisbeten uydurılğan cinaiy dava baqılması devam etti. Onı sanki dersiñ Suriyede cenkleşken nasıldır Ümitcon Dadıcanov ile mektüpleşkeni aqqında Rusiye uquq qorucı organlarına haber etmegeninde qabaatlaylar. Celp etilgen eki şaat mektüpleşüv olğanını tasdıqlağan, amma imayecileriniñ ne vaqıt ve ne yerde olğanı aqqında sualine iç te cevap berip olamağanlar. Advokat Emil Kurbedinov haber etkenine köre, Enver Topçige özüne qarşı iftiranı basqı altında yazdırtqanlar. Все мы знаем, что эта явка с повинной была отобрана у Энвера абсолютно незаконно, под давлением, когда адвокаты, несколько адвокатов стояло под зданием ФСБ. Она причем написана э, в, таки, в, в лучшем стиле э, э, следственных материалов. То есть Энвер так не смог бы написать эту явку с повинной, она со ссылками на закон, со ссылками на, и на части статьи Уголовного кодекса, там э, пишутся ID, номера, э, ВКонтакте и так далее, и так далее. То есть э, она полностью переписана с какого-то документа. По-моему, они сами недоносы. Недоносы судят нас, крымских татар, мусульман Крыма судят, обвиняют э, в терроризме. Наш народ всегда был одним из честнейших народов. И с нашего народа никогда не было террористов. Одни герои. Daa bir işğal altında, amma adaletsizlik ep bir yeñilecek. Siyasiy mabüslerniñ aqrabası ve advokatlarını birleştirgen Qırım birdemligi areketi keçenleri onlayn şekilde körüşüv keçirdi. Koronavirustan sebep yıl devamında areket azaları toplaşmağan edi. Körüşüvge qoşulğan siyasiy mabüslerniñ aqrabası ve advokatlar davalarınıñ ketişatı aqqında tarif etti. Advokat Lilya Gemeci, bu sene işğalciler qırımtatarlarğa nisbeten ondan ziyade terrorizmnen bağlı dava uydurdı, dey. Onlarca insan apske taşlanğan. Bu sene işğalciler bir sıra qırımtatarlarını çaqmağanında ve yalan şaatlıq bergeninde qabaatlap, mahkemege celp etti. İşğalciler nezaretinde olğan Qırım Müftiyatına boysunmağan imamlarnı qanunsız missionerlik faaliyette qabaatlap para cezalarını belgileyler. Если ты мусульманка, но при этом носительница имени и фамилии славянских народов, то тебя обязательно возьмут на карандаш правоохранительные органы как неофита. Мечеть, в которой совершаются молебны, не контролируется ДУМК, тогда вам обеспечена прокурорская проверка и шефство Министерства юстиции. Обсуждаете в мечети религиозные темы, мы вас тайно запишем и назначим вас в террористы. Реализуете свое право на отправление правосудия путем участия в судебном заседании в качестве слушателя, вы обязательно пособники террористов. Захотелось выразить свое мнение путем проведения одиночного пикета ни в коем случае. Иначе вам гарантировано составление административного протокола. Не боишься составления административного протокола и проявляешь активность? Накануне любых значимых дат с тобой проведут профилактическую беседу. Amma qırımtatarlarğa qarşı yapılğan iç bir cinayet taqiq etilmey, dey advokat Emil Kurbedinov. Onıñ sözlerine köre, işğalciler bu davalarını körmemezlikke ura. Ничего не сделали, чтобы найти и привлечь тех, кто похищал наших соотечественников, кто убил Решата Аметова, кто пытал Рената Параламова и других, кто стряпает немыслимые экспертизы и оговаривает под псевдонимами, масками скрытых свидетелей наш народ, кто выбивает запрещенными способами показания. У нас продолжается давление на адвокатов, это вот дело Лили Гемиджи. Все больше наших соотечественников насильно, насильственно угоняют дальше в дальние исправительные колонии России для того, чтобы разорвать связь с Крымом, с родными. Adaletsizlikni tek birleşip yeñmek mümkün. Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman Celâl qırımtatarlarını uydurma cinayetlerde qabaatlağan Rusiye devleti özü cinayetçi dey, çünki qanunsız şekilde Qırımnı zapt etip, yarımadada öz akimiyetini tikledi. Я убежден, что если мы не сдадимся, если мы не поддадимся стремлению наших недругов завести нас ложным путем, то мы все вместе обязательно окажемся на свободной крымской земле. Я в это верю и призываю вас не опускать ни в коей мере руки, не думать, что уже прошло много времени. Есть ситуации, когда люди гораздо дольше добивались справедливости. А мы в начале нашего правильного пути. И чем сильнее мы будем осуществлять различные действия, я убежден, что эта несправедливость будет нами побеждена. Ukrainada keçken kün devamında 6451 yañı koronavirus hastası belgilendi. 93 kişi hastalıq ağırlaşması neticesinde vefat etken, 5000-den ziyade hasta tüzelgen. Hastalarnıñ eñ çoq sayısı Odesa, Dnipropetrovsk, Zaporojye, Kiyev vilâyetleri ve Ukraina paytahtında qayd etilgen. Sağlıq naziri Maksim Stepanovnıñ sözlerine köre, sakinler test yapılması içün azca muracaat etip başlağan. Nazirlikte bildirgenlerine köre, test yapıluvınıñ yañı algoritmini işlep çıqarğanlar. Endi testni keskin nefes hastalıqları olğanlarğa da yapacaq ekenler. Stepanovnıñ sözlerine köre, laboratoriyalar yetiştirmeli, çünki akimiyet kovid fondunı daa altı milliard grivnağa çoqlaştırğan. Потужності наших лабораторій ми суттєво збільшили, як і обіцяли. І нам треба зараз розширити цей перелік громадян, які мають доступ до тестування. Наголошую, що ми саме змінивши цей алгоритм, ми збільшили, суттєво збільшили потенційну кількість людей, яких держава безкоштовно буде тестувати. İşğal etilgen Qırımda Covid 19 hastalığına oğrağan insanlarnıñ sayısı ep artmağa devam ete. Keçken kün devamında koronavirus hastalığı 426 insanda belgilendi, sekiz kişi hastalıq ağırlaşması neticesinde vefat etken. Bu işğalciler tarqatqan resmiy statistikadır. Keçken kün devamında cebede işğalciler doquz kere ateşkes rejimini bozğan, üç kere Donetsk yönelişindeki Yujnoye köyü yanında ateş açılğan. Sabadan yasaq etilgen 82 kalibrlı mayın atıcı qullanğan. Aqşam ise çeşit kalibrlı granata ve qurşun atıcılar. Katerinovka civarında granata atıcınen ukrain arbiyleri pozitsiyaları ateşke tutulğan. Vodânoye civarında olğan ücümge ukrain arbiyleri cevap olaraq ateş açqanlar. Неподалік населеного пункту Водяне, що біля Донецька, було відмічено ворожу вогневу активність з автоматичних станкових гранатометів. А поблизу Водяного, що на Приморському напрямку, противник тричі порушував режим припинення вогню і провокував наших захисників з гранатометів різних систем. На цій ділянці фронту, в районі населеного пункту Гнутове, ворог вів вогонь в напрямку українських позицій з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На вогневі провокації противника українські підрозділи надали адекватну відповідь. Бойових втрат і поранень серед українських захисників немає. Özleri satıp, özleri satın alalar. Qırımdaki Massandra şarap zavodını Rusiye prezidentiniñ dostu Yuriy Kovalçuk satın alğan. Keçenleri keçirilgen sözde auktsionda Rusiye bankınıñ erkânına kirgen Yujnıy proyekt şirketi yeñgen. Bu banknı Vladimir Putinniñ para kisesi deyler. Massandranı 73 million dollarğa başlanğıç fiyatqa sattılar. Auktsionda ise tek eki şirket iştirak etken, Putinniñ dostunıñ şirketine eki ay evelsi resmiyleştirilgen on biñ rublelik kapitalnen şirket raqiplik etken. Ukraina satılışnı qanunsız olğanını bildire. İşğal etilgen territoriyalar reintegratsiyası naziri Massandra satılışını arbiy cinayet dep adlandıra. Putin, pomogi! Putin, yardım et şiarınen Bağçasaray rayonınıñ sakinleri suvsız qalğanı içün Rusiye prezidentine muracaat yazıp, içtimaiy ağlarda derc etti. Fotisala, Golubinka, Aromat, Yancı Putilovka, Ayırgül, Solneçnoselye köyleriniñ sakinleri qayd etkenine köre, Kökköz ve Belbek özenleri yalısında yaşağanlarına bile baqmadan, eki yıldan berli suvsız qalmaqtalar ve yaşlıq yaşamaqnıñ çaresi yoq. Quyularda olğan suv çekilip ketken, suv boruları vastasınen de suv berilmey qalğan. Sakinler öz parasına suvnı satın alıp ketirmege mecbur olğanını aytalar. Amma Rusiye prezidenti Vladimir Putin olarnıñ muracaatını eşitse, köyde suv olacağına ümüt eteler. Уважаемый Владимир Владимирович. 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 Владимир Владимирович. Владимир Владимирович, вот река под нами, вот она. Кокошка. Кокошка. Можно же что-то сделать, можно и нужно. Нам позарез нужна вода. Позарез. Особенно в летние периоды. Просто уже жить нельзя. Помогите, чтобы у нас была нормальная питьевая вода, потому что колодцы пустые. В этом году мы просто все уже на грани паники. Что будет следующим летом, просто страшно подумать. Чтобы взять воду, мы ездим в другое село, где-то набираем у какого-то источника. А привезти его никто не может. Это ни у кого. Столько машин нету. Не у каждого машина, чтобы привезти питьевую воду. Крым – это перспективный регион России, экономически должен развиваться. Э, хотелось бы, чтобы здесь вот, ну как-то мы комфортно здесь жили. Две реки текут э, рядом, а воды нету. Люди просто уже не знают, что им делать. С последних сил бьются, покупают э, дорогую воду у участников и не могут обеспечить свои семьи нормальным проживанием. Последние два года у нас нет воды. А мы живем в устье рек Кокоска и Бельбек. Живя у воды, мы сидим без воды. Вы последняя надежда. Мы ждем от вас помощи и надеемся, что вы услышите нас, и у нас будет водопровод в нашем селе. Bu saatqa azır olğan soñki haberimiz edi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim. ATRden ise ayırılmañız körüşkence.